Tudeng Alfa on talkshow formaadis kursus, kus õpitakse tundma elu, usku ja tähendust. See on koht, kus mõtiskelda sügavate küsimuste üle. See on koht, kus sa saad tulla ja jagada oma mõtteid, aga samas kuulata ka teiste omi. See näeb välja niimoodi. Me alati alustame ühise söömisega. Me teame, üliõpilasel on alati vaja süüa ja seda meile meeldib koos teha. Sellele järgneb alati üks intervju, kus me avame mingi teema, mis räägib Kristuse põhitõdedest. Alati on keegi inimene, külaline, kes avab neid mõtted ning pärast seda toimub väikegrupi arutelu, kus just sina saad kaasa rääkida ja samal ajal kuulata, mis teised selle kohta ütlevad. Aga ära muretse, kui sa ei taha rääkida, sa ei pea rääkima. Sa võid tulla ka lihtsalt ja kuulata ja vaadata, kes need inimesed on ja millest nad räägivad. Tudeng Alfal sa kindlasti leiad endale uusi sõpru, uusi tutvusi ja mine tea, milleks seda elus vaja on. Tudeng Alfa alustab juba 13. oktoobril ja 8 nädalat kestev programm, kus siis iga kolmapäeva õhtul kella 7-9 kohtume Agape kohvikus Tartus. Ning lisaks sellele toimub ka üks ühine väljasõit. Ning pea meeles midagi põnevat on tulemas. Kordan sulle veel üle, et kolmapäeva õhtuti kella 7-9 Agape kohvikus alates 13. oktoobril. Näeme seal!